Praise the Lord, hallelujah. Kristoni ta khuktai bukuk song khakhayo norok jotono kaham tongmai na nei. Kaitoni mungno erengta khudi. So 2 number kaitoni mungno erengta khudi. Phadi singkisa tini sangai nalai nai saborok na kaitoni mungno ereng khunai rok. Ani Kristoni ta khuktai bukuro kaitoni mungno ereng khunai borokle sing Kristan rokse. Tani bagi ingat sing Kristen rok se kaitor sabo kaham ke siniwo, hedi ba? Sing Kristen rok se kaitor no kaham ke siniwo. Pe Hindu rok, Muslim rok, borogle kubi kaitor sabo semen. Jadi borok kubi kaitor semen kangang ke borona tong thani yakari borok Kristen je hape kemo, hedi ba? Praise the Lord, hallelujah. Getini sing kenaka kaitor ni mungno ereng takudi. Katabok pari sing kisa dia oi nai nela yana ki ang kroksa Kristen ngang kaitor mungno ereng da kuitong. Ke ang tini first point sanai kaitoni mungno chung bahiki ereng kuitong. First point ningan ka bono nukunga tabuk mothawo surmung panda narak jakha. Surmung panda narak jakma ni dino nini dol ni bo birthday ngirikha. Nini dol ni bo birthday ngirikha. So nini dol no phone khai sahoka. Hey Mr. Ani birthday faidi tini samung nomor bebak klaizak tongo faidi ni sakha. Tei nini motho bo surimung panda tongo. Engka apru jodi neng hai khaika. Nogo surika. Surik pro hai ni sakha. O kaitor nono tini ang hambai maru ano jora ka hamrumani bagai. Tei puilan tina ang nini thani nakarma sanjo kaitor tini ang surimung pandawa thangmang lakha ani dol ni birthday aboni bagi ang ani dol ni birthday wa ang thangsenai nung ano nakar jadi kaitor nei suriwei birthday wa thangkha borokno nung tam honai borokno nung tam honai so Kristoni ta khuktai bukuk song borokno suri nei omai ke suri nei borokno no kaitoni mungno ereng khonai omai ke suri nei borokno no kaitoni mungno ereng khonai. So ani Kristoni ta khuktai buku so nang seman kani ni mothawo surimung panda tongo eba kaito no worship khaijanai jora tongo ngangke abon sai kotor tai kuno phono krei nini samungo phia neng samung no yakarei ma phainai hage chen kaito ni mungna ereng khuyawi tongnai jodi nang nini samung no yakarei mainya kaito ni samung no yakarei suri wi simi neng dini samung no khaina thangangke suri mani baino neng kaito ni mungno ereng khui suri wi tongmani klayo. Praise the Lord, hallelujah. So ani Kristen ta koktai bukur kebangam jorawo chini mothawa program ngo kaito ni kothma kaham khana jane Bible convention ngo retreat ngo apur rogo jodi neng hai ni suri thangka kaito ani samung tongo tinila ang nini pandawa manjagi manglakha nei amo haike lama botok suri wi thanai borok no kaito ni mungno ereng khonai borok. Praise the Lord, hallelujah. Ketabuk nung kisah wansobi nadi nung kaito ni mungno ereng khoi datong. Nung salbrum brum kaito ni mungno ereng da khoi tong tabuk wansobi nadi. Jadi nung salbrum brum kaito ni mungno ereng khoi tong khang ke video no nai tong khang ke khaki pildi kaito ni thanigo. Tai omo haik tong mungta tong di. Praise the Lord. Tani bagi sing kaito ni mungno ereng khumani abo belai kanu sumso kotor. Hallelujah. Ga aboni bagi jadi neng nini langmawo mothani samung pai pro nini samung no pai suruwi thanga ga nang kaiton mune ereng khuitong mani klayo omo ha jadi nini langmawong tongkang ke tini ni chimi omo hai tai tak khlai di nangka surung panda pai nini adol ni ro thangdi nangka surung panda pai nini te kaisa samung no khlai di suri mungno joto jono puilawo jagar nani nango kaitoni mungno joto jorawo no puilawo jagar nani nango tani bagi ke mathai soini 3300 aro tamoni sejak tong norok kaham kano saimano nung chuk na hani bagi sekang wansok radi kaito namati se nung sekang tong radi tapore osunsani joto mani nung rui rezak nai puila fas nung kaito ni mungno ma khurnai kaito ni mungno nung lowi ma tongnai apuro ke nung osunsani joto dol bo manai birthday celebration ok khai manai program bo khai manai nung kabang party bo nung khlai manai tongtho jato bo khlai manai puila ga nung kaito no jora maragranai. Praise the Lord, hallelujah. Ga aboni bagai no kaito ni mungno ereng takuti kaito ni mungno puila se jaga maranai tarpore se nang nini asamung rokno ma khainai. Praise the Lord, hallelujah. Second point
kaitoni mungno tekesa lama tibo ereng khulayo bahai ke sajamang taku bukuk rok sing bahan botoi ni borok osong sara tonai borok sini dolok kebangma tongo sing achuge kok salayo achuge kok salai borok jorowo kok banglai jorowo thamsi tungui phelayo a thamsi tungui paipro khoroksa borok serika norok kristan ba jaise borok sible suang borok norok ba shegi chanai borok sible tamni bagi ke norok saimano tabuk chini tripura tamongitong sini tripura tabuk tamongitong norok saimano kristan borok no SD certificate ni cancel ma khainai ni sao so abro nang khoroksa kristan ngai nang a borok no tam sanai sini kaitor tongo nang saprak jaknai sini kaitor tongo kaitor bai nang tang jaknai salsa omahai ni jodi nang saire khangkang ke so nang kaitor ni mungi borok khoroksa na sikri tong mani klayo kaitor ni mungi borok khoroksa nang sarai re mani klayo so ani kristan takok tai bukro omahai ta khaidi tan be kaitor ni mungno nang ereng khoimina sanai borok kebangma sanai kebangma hanai pia ni bekau omahai wansong mungrok tai ta pharidi ani kaitor tong an kaitor norok na saprak nai ni ta sadi ning borok no haikle nang kaitor ni mungno ereng khoi tong mase klayo praise the lord hallelujah gabon bagi norok tini ang norok no duita point ne kawan sugi nadi a duita point bela important no monok tharo samong tongpru nogo suru oi bunyaro thangnai borok no kaitor ni mungno ereng khonero tai mare kiching sume kok salapro joli lai subai ni mungna oi borok no sanai rok kaitor tongo norok kaitor mai majara berjaga nang nei sanai borok oporo kaitor mungna ereng kaitor mang ereng khui tong makla ambagi tam saka jisu hi yes ke yes no khano bas nangka nungku ekdom khunjo hable borok na ok ro ekdom khana toile nganga siring ga tongne kok sai oi tongne chao pia abukuk bai kok thasa sari kankale tanbagi jisu saka norok ni bukuk ti habai thang mabu norok na sumsoka kiklaya pia norok ni bohok ni ongkori bukuk ti pemen abas norok na sumsoka kiklaya praise the lord na hallelujah aboni bagai jorawasung kaito ni mungi borok na samai ruwa aburo bosang kaito ni mungno ereng khoi tongmani klayo praise the lord hallelujah abon begani kristen takok tai bukuk song angasuk no sawe ani kokno muthakna ni muchungo judi a sama jagao chayarok tongkhe norok nakardi tai okokno norok kaham ke dia oinadi te ang sana muchungo kaito ni mungno ereng takodi praise the lord hallelujah